Joder. Esto es la basura de PC, tío. Ha crasheado el programa, Willy. El procesador que lleva el mini PC este es potente, tío. Y ha petado el programa de captura, que lo único que está haciendo es capturar y no está haciendo nada más. El PC solo está haciendo la captura del Streamlabs. Un programa que encima coge bajos recursos, tío, y ha crasheado. Madre mía, Willy. Ah, pues el otro directo lo borro, que nada más tiene... Voy a borrar el otro, güey. Para que se quede un vídeo ahí de 20 minutos suelto. Esto es la mierda de PC, tío. ¿Qué pasa? Buenos días, Waze. Ha crasheado el programa, el Streamlabs. ¿Qué pasa, güey? Kurosawa. He abierto otra vez directo porque ha crasheado. Y aquí en el portátil no me decían hasta que he visto el mensaje que han escrito que se había petado el directo. Vale. They are to serve as he sees fit. The hell they are. Believe as you wish. Speaking of his subjects, it appears lordship of House Wolfort will be passed down to young Serenoa. What? How fortunate for you to have a friend in the new lord. Best not take loyalty for granted, however. House Wolfort is obedient enough for now, but use them well when you can, but be ready to bring down your fist if they dare to rise above their station. Ya ves tú, la casa de ellos están trabajando para esta gente como casa vasalla, Willy. Y mira, lo vamos a utilizar. Si muestran fuerza, si muestran flaqueza, pues lo quitamos de en medio. Si van también más fuertes, pues lo mismo. Madre mía. Don't speak of them like lapdogs. They're not servants. They're my friends. Do you really think to lead with such a soft heart? You are not fit to wear the royal signet. Oh, stop this fighting at once. You frighten me. You frighten me. Va a haber guerra civil, Willy. Where are you going, brother? To train with Sir Maxwell. I would clear my head. There is a tourney on the morrow. Yo me creía que el rubio, el Roland, iba a ser malo y al final malo va a ser el otro. Se cargarán al padre para quedarse el poder ya directamente. I yield. Your spear wavers, my prince. Hombre enmascarado. Something weighs on your mind. You've always been able to see through me. It's no great feat. Your heart lies ever on your sleeve. Do I hear disapproval in your voice? Not exactly, my prince. It can be a weakness, yes, but it can also be your strength. After all, sometimes a direct strike is most effective at piercing a formidable defense.
I will take those words to heart, Sir Maxwell. Thank you for today. The pleasure was mine. I expect a good fight from you tomorrow. In the final match, no doubt. O sea, este tío enmascarado es uno de los otros grupos. I take the field with House Wolfort. Together, I have no doubt we can emerge triumphant. Ah, that would explain your improvement. Young Serenoa is a worthy training partner. Even so, I have no doubt you've held your own against him. Tomorrow you shall show the realm what I already know. That you are a warrior worthy of your family's legacy. Sir Maxwell, Sometimes I wish I wasn't a prince. Sometimes I wish I'd been born your son. Lo prefería haber tenido de padre, a él. Surely you jest, Your Highness. Your father is a great king, and an even greater El rey man. este todavía no ha It salido, is el an rey honor to Regna. serve him as I do. Apologies. I forget myself. I must have taken... Anyhow, I suppose I should rest till the morrow. Be well, Sir Maxwell. A ver si sacan el Xenogear, tío, un remaster. It cannot be easy being the youngest prince. To have others expect nothing from you, yet still shake their heads in disapproval. But you can rise above this, my prince. Seize your chance and lay everyone's doubts to rest once and for all. Mahami, Mahami. A ver si los sinvergüenzas de Square sacan, Willy, los Final Fantasy en un pack, los Pixel Remaster. Nada, vamos. Esto parece una novela interactiva, Willy. He combatido nada más una vez en 2 horas de juego. Now that's what I call a feast. You've landed quite the catch, Frederica. He is a good Se ha man. emborrachado el Dragon, Willy. I can see it in his eyes. You are too kind, Lord Dragan. And humble as well. Are you impressed as I, Frederica? El I can primo tell de that your ella. heart is pure and gentle, my lord. Lady Frederica, Oh, me ha dicho que soy muy sincero, Willy. Forgive me if I caused offense. I thought only to return your sincerity and kind. Oh, es incomodado, Federica. no apologies are needed. I am happy to meet your approval. Thank you, my lord. Words come so easily to the both of Oh, you. esto es como un A tomate. perfect match. Forgive my curiosity. What sort of life did Lady Frederica lead in Esfrost? ¿Cómo vivía la Frederica en el archiducado, William? Uy. Her life. Truth be told, my dear. Como hija del amante de Sir, Rose not del a anterior pleasant archiduque, Federica ha Those of sufrido todo tipo de Roselyn blood are maltrato. looked down upon in Esfrost. Hombre, Even if they es are la the hija daughter bastarda of the de- Archduke's concubine. del rey de allí, Willy. Bueno, de allí de archiduque. Gustadolf's full siblings are the worst of the lot. They have not a shred of human compassion. Seguro que la between them. violaban y todo, ¿eh? Los hermanastros. They cruelly bully the girl endlessly, regardless of time or place. Is this... True? Of course it is. I know Frederica's suffering all too well. My own father lived ever in the shadow of his elder brother, the former Archduke. Our house, too, is met with sneers by those who consider themselves our best. Mi padre es Barok, es hermano del anterior archiduque. But no more. I shall show all those simpering fops that it is not birth that makes greatness, but deeds.
And so I did my due research at the archives. That my grand Inventó un invention explosivo shall revolucionario, blast Willy, our way para poder sacar los forward. minerales mejor. Dragan, please. I believe you've had enough to drink. Está borracho y está contando todos los secretos, ¿eh? You can hardly blame me for availing myself of Glenbrook's finest libations, brought by traders from the realm over. Each cask more exotic than the last. Why, do not partake. El borrachuelo, Willy. Just make sure your head is clear for tomorrow. Or have you forgotten you're meant to be representing your nation? Oh, Ahora yes. se va a liar allí, A ¿eh? ceremony to usher in a new age of harmony and prosperity. I am too young to have known the wars, so I see our three nations joining hands more as a... But what of you, my kin-to-be? How do you see our grand cooperative venture? It is impossible to understand each nation's motivations. I can't say Que cada whether uno this quiere bodes well. tener sus propias intenciones ocultas, obviamente, ¿eh? Cada uno quiere rascar para su lado. Que es lo que pasa siempre. Tú vas a unas negociaciones para llegar a un acuerdo, un entendimiento, cada uno quiere lo suyo, pues entonces eso es imposible. You may see more clearly than most. Like as not, it is a baseless worry. It is the Lord's place to worry. We may at last share a common goal, but our motivations differ. The future is murky, no matter how brightly some may try to paint it. Yo mira que está mal hecho el juego, mira, ¿habéis visto la caja de texto que se mueve? Se mueve para la derecha y para la izquierda y parpadeando. My new cousin has the intuition of a leader, I see. Or perhaps you're simply a worrywart. In any event, it is always good to have another perspective on matters. Let me tell you what I believe. I believe we're on the cusp of a great achievement. As always, it is the young who must bear the burden of building the future. Old. Whatever lies in our future, those who make it will mark their names in history. And mine will be Esto la va a liar, rewritten. Willy. Van a And hacer I algo. would write yours next to it, my dear cousin. Pray, come visit me at the mines once Para. operations Vamos a ver que van a preparar allí las minas, Willy. Muerto, envenenado. Dragan, are you quite all right? Worry not, Frederica. I'm just a bit... Pum. Se ha quedado tieso, Willy, ¿eh? It would seem Lord Dragan has turned in for the night. Quite the passionate fellow, isn't he? He's never been one to hide his ambition, ever since we were little. Neither does he hide his disapproval of my brother and Trueborn's siblings. Feelings which you share? I grant it would be satisfying to see the sneers of those who look Esta down también on tiene you wipe intenciones from their ocultas, ¿eh? faces. De ser la maltratada, la hijastra del, no sé, del rey, ahora quiere llegar arriba, ¿eh? But I also agree with Lord Simone. ¿Qué pasa, That we Okami, must güey? set our gazes to the future. Though I know not yet how I might best serve in this new age, I would do... We are of the same mind in that regard, my lady. Let us ease the weight of each other's burdens. Please, call me Frederica. We are to be husband and wife after all. Vaya a chingar y vaya a tener hijos, Willy. Of course, my... Frederica. Pray call me Serenoa as well.
We should carry your cousin to his chambers. Will you help me? Certainly, Serenoa. Let us take care not to wake him, lest he Tener cuidado de no despertarle. El tío está más borracho que nada, Willy. Uy, tenemos que tener cuidado que no lo despertemos, pobrecito. Tiene 5 años. Que está en el cementerio recordando la vieja guerra hace 30 años. Benedict. I thought I might find you here. My lord. Did you tell her that Serenoa would soon be taking over as lord of our house? Forgive me, my lord. I did not think to... Save your apologies, Benedict. Doubtless she was overjoyed to hear it from you. ¿Y la destra esa que sería la mujer del tío? As do I. For 30 years you have served my house better than I ever could have asked for. You honor me, my lord. My lord? I suspect this will be the last night I will hear those. Venga, ataque el corazón, güey. My lord, I will call for a healer at once. Un galeno, un Do médico. not bother, Benedict. You know as well as I how my heart now fails me. Tiene el corazón roto, Willy. And so I entrust Serenoa to you. For our house, pray heed this old man's final order. Certainly. I will live Ah, to no la serve van a your liar son allí en la boda until esa, I Willy. breathe my last. Did you hear that, Destra? Our boy is in good hands. Tu hijo estará bien, o sea que es la mujer, era la mujer del rey. My old dear friend, long have we stood together. Bueno, del rey no, este es el señor de esta casa. Este como si fuera el Stark, el Ned Stark. El otro como si fuera el hijo, el Robb Stark. I will not let you down, my lord. Llevamos 1 hora más de gameplay, Willy, todavía no hay ni un combate, ¿eh? My beloved son, Serenoa will oversee the matters of our Le va a dejar el house from poder this al day hijo, forward. güey. I expect you to serve him as dutifully as you served me. Y este escudo es muy parecido al de la casa Arryn de Juego de Tronos. Of course, Lord Simone. I, my lord, our undying loyalty to House Wolfwood. Y se lleva la armadura igual que el perro, tío. La misma armadura que el perro se lleva. My son, listen well. The Lord's judgment shapes the fates of his kin and subjects alike. Responsibility for their well-being now falls on your shoulders. You must lead them well. Yes, Father. I shall keep those words close to my heart. To that end, I require wise counsel. Together, you possess a wealth of experience. As Lord of House Wolford, it is my duty to consider the best course from every perspective afforded me. I shirk not from this responsibility. At the same time, I would be a fool to not seek guidance from those more traveled than I. For my house and my people, I trust I can rely on you. Well spoken, my son. I dare say you are more than ready to receive this. ¿Qué le va a dar? The scales of conviction. La balanza de la a convicción. holy relic, Oh. said to be blessed by the deities of old. Una balanza de 3 It was gifted brazos. to our family by the King of Glenbrook.
From this day on, I entrust it to you. However, it is of little use without these. Unas moneditas, huele. Tokens of conviction, we call them. Give one each to only your most trusted retainers and allies. They will guide you when the path is darkest. Their words will illuminate the pitfalls ahead. Hay que tomar las decisiones entre todo con la balanza esa, ¿no? Subjects and choose your steps carefully. Such has been the way of our house, and such we must see it always shall be. I will, Father. Como cuando tomas decisiones, hay como 3 de estos para elegir. I shall treasure these gifts and make wise use of them in times of need. Consultaré las opiniones de todos y elegiré el camino que haremos de recorrer. Very good. Now do your duty, my son. We await your orders, my lord. We depart for the capital at once. May this ceremony be but the first. Como Juego de Tronos, se van de donde ellos viven a la capital del reino y ahora es cuando se va a liar. La casa Wolf, estos que son como si fueran los Stark, ¿eh? And so the stewardship of House Wolfford passes from father to son. En el capítulo 1 había un combate solo. And trusts the future to young Serenoa. With the ceremony to mark the beginning of the joint mining venture and a tourney on the horizon, the Wolffords set forth to the Crown City. With no heroic deeds yet to his name, the new Lord Wolfford sets his eyes on the proving grounds, eager to show his worthiness. So Lord Simon will step down. I suppose the time comes for us all. Este es el rey Regna. Eventually. What wisdom has your father bestowed upon you? He has told me what it means to be lord of a house. Very good. Serenoa of House Wolfford. The crown of Glenbrook now looks to you for loyal service and brotherhood. Yes, your majesty. I shall not disappoint. Hostia, ¿se la han cargado? I dare you to say that again, Thalis. Que se están Must you peleando. make me repeat myself? I am the Prime Minister of Esfrost. I and I alone am fit to represent our nation. Go push your papers. Ah, in the estos son shed. los dos The hijos, minor los lords otros and dos son-in-law. hijos del rey, ¿no? You would shame me. You, who would be nothing if not for your high birth. Your ineptitude is mocked by noble and commoner alike. Dragan, you forget yourself. You both forget yourselves. Estos son los que le hacían bullying a la otra, huele. If you must bray at each other, then do so back home. Your bickering will bring shame upon our nation. Such strong words, sister. Do you think you're above us now that you're being wed to mighty House Wolfford? Please, Erica. My apologies, but the ceremony will begin soon. I asked the delegates of each nation to make their preparations. And you must be Serenoa Wolfford. Well, I suppose we should bother the happy couple no longer. Well done, Frederica. I see you've inherited your mother's wiles.
La salamería la llevas en la sangre. Acaba de decir puta por la cara, Willy. She always did have a way with men. Hostia. Too bad you also inherited her hair. That sickly pink makes me want to retch. La salamería se lleva en la sangre, Willy, ¿eh? Pray Hostia. forgive my cousins, Lord Serenoa, and forgive me if I was out of line. Those two, they were... Phallus and Erica Esfrost. Full brother and sister to Archduke Gustadolf. And my half-siblings. I see. Well, I hope that we can all come together for the sake of our grand endeavor. Se ha abierto la herrería en el campamento. ¿Y cómo era? Arriba. Campamento. Nivel del arma 1, nivel de arma 2. Requiere 2 de hierro y el dinero aparte. Vale. Me pide fibra, me pide no sé cuánto, me pide no sé qué. ¿Cuánto dinero tengo? Tengo 160 nada más de dinero. Registro militar. Vademeco. Si le doy aquí se podía guardar, sí, ¿no? Llevamos 2 horas 20 minutos y ha habido nada más un combate, Will, en todo el juego. Porque el juego está traducido la traducción de texto está del japonés. Y entonces en Estados Unidos, Nintendo América censura un montón las cosas que se dicen. Y aquí también, los líos de tontería de esto. Y es lo que pasa. Con el Final Fantasy VII Remake, por ejemplo, pasa lo mismo. Dicen unas cosas en inglés, pero los textos en español son diferentes. Además que también los textos, muchas veces como en las películas, yo hay un montón de películas que si tú la escuchas, los subtítulos no dicen lo mismo literalmente, lo dicen con menos palabras. Y otras veces también aparte hay censura y cosas diferentes. Vamos ahí. My honored guests, I am pleased to announce that operations at the Grand Norzelian mines have commenced. In earnest. The Earth has yielded treasures more magnificent than even we had anticipated. May the mines endure for many years as a symbol of prosperity for all of our nations. Mira el Carbor clonero, Willy With Gordo. Hyzan's Sultan capital, Esfrost's ingenuity, and Glenbrook's raw materials and manpower, our realm's future is bright indeed. It is a partnership built on 3 pillars, each bearing equal weight.
We owe a debt of gratitude for all who have supported this. Y ahora cada país va a querer quedarse la mina para ello, claramente. A particular note is Lord Dragan, whose knowledge has allowed us to so swiftly see our labor bear fruit. And House Wolfort, whose mediation has proved invaluable in forming this accord. May their deeds be forever remembered by history. Let us raise our cups and toast to their health and happiness. Mahami! Lord Serenoa is smiling from ear to ear. Shame his parents couldn't be here to see this. Do not get too swept away in the moment, Eridor. We have a job to do here, and the day has only begun. Now that the formalities are done with, let the festivities begin. Step forward, Sir Maxwell. Se le ha quitado la máscara, vamos a ver quién es. So, this is the one they call the Dawn Spear. La lanza certera, güey. Glenbrook's fiercest warrior. They say he has never known defeat. I would take the measure of this man. Si Weddy fuera la espada del amanecer, Willy. Now that the foundations for peace have been laid, let us be stifled by rigid formality no longer. There is a tourney to be had, after all. A much more entertaining event than my endless speech. Here, here! Here, here! Will any among you prove a match for our Sir Maxwell, the champion of our previous challenge? I very much look forward to finding out. Until then, help yourselves to our hospitality and... Eat, drink, and be merry. It shall not be long until final preparations are complete. Our time is nigh, Serenoa. Ah, but I forget myself. Our time is nigh, Lord Wolfort. Willy, te ves la música de playa de But Pokémon, living Willy. up to the title will be no easy task. You'll do your father proud, I'm sure. Unlike some of us. Tenga confianza en nuestros hombres, recae el futuro de este reino. No te venga abajo. Sí, diga lo que diga, siempre pone que se refuerza. After all, you too shoulder the future of the kingdom. I wonder if Glenbrook will truly flourish thanks to anything I do. Of course it will. It already has. Besides, House Wolfort is at your back. My apologies. And thank you. I shall strive to be worthy of your support. You two were quite the pair, aren't you? Fast friends from the day we met. And you are? Apologies for not introducing Esa es su you sooner. guardia jurada, Willy. This is Huette of the Kingsguard. I am tasked with keeping His Highness safe, though he often seems to resent it. 'Tis a pleasure to meet you, Lord Wolfort. Ah, Prince Roland has told me much about you. I can see he is in good hands. I shall see that it is so, my lord. Now let us begin our preparations. Today we take the field. And today we claim Today victory. is the day, Willy. Roland y Huguet se han unido a tu grupo. Haz un uso muy amplio de tus ataques cuerpo a cuerpo para perforar al enemigo. Su lanza le permite golpear a dos enemigos sobre casillas en línea recta. Está bien. Ataca con su arco desde cualquier altura a espaldas de su halcón.
Dispara de muy buena bolina. Esas son las características de los dos personajes que se han unido ahora. Es hora de saludar a los invitados. Vamos a recoger primero los objetitos que hay por aquí. Esta es la única exploración que hay en el juego. Un pequeño mapita que te dejan hablar con la gente, coger un par de objetos. Luego mapa mundo es un dibujito que se mueve solo. Menuda pérdida de tiempo, este torneo ya está decidido. Que va a ganar la lanza esa indomable, ¿eh? Estos son los hermanastros de la tía. Erika de Fragua Helada. Frederica es mi hermana mayor, aunque la verdad es que no quiero verla como tal. Quizá un reino tan chapado a lo antiguo como este le pegue mejor. Serás mi cuñado, mi cuñadastro será, ¿no? Mi cuñadastro. Obtenido nueva información. La sacra sede de Dunalgia. Hace poco me he topado con un grupo de soldados con armadura. ¿Será el famoso ejército del Hierro Negro? Anda que los nombres, el ejército del Hierro Negro, Will. Que hay un mago de hielo. Benedict os estaba buscando. Líder de la casa Kanzap. La final del torneo del año pasado que disputaron Maxwell y el patriarca Simon. Están hablando de mí, estoy yo delante de ellos, ¿eh? Vamos a mirar por aquí, a ver si hay algo más. Ah, mira, aquí está esta gente. Aquí hay un objeto, ¿no? 150 monedas. El Maxwell lanza certera, güey. Un gatito. ¡Miau! ¡Qué mini chope! Y ya parece que no hay nada. Yo no veo nada más de brillar. ¿Y esta quién es? Bailarina cautivadora. Bailarina cautivadora. ¿Con este hemos hablado? Desde luego, los soldados del reino muestran una disciplina ejemplar. Ya podrían aprender ellos de las tropas de nuestro archiducado.
Para bien o para mal, Fraguelada es el país de la libertad. Todos compiten entre sí, solo los más capaces pueden triunfar. Para alguien como vos que convive bajo el amparo del reino, podría hasta parecer una barbaridad. No obstante, Fraguelada es un estado de reciente creación, por lo que no está atado a ninguna clase de tradición antigua. El archiducado de Fraguelada es una meritocracia. Ha obtenido nuevas informaciones. Vamos a empezar a hablar con la gente de aquí abajo. Silvio Maxwell. Como maestro, tengo muchas ganas de ver este torneo en particular. El rey. Que van a participar en el torneo, pues aprovecha para dar una paliza. Así que este es vuestro primer combate como nuevo patriarca, ¿eh? Para Frederica y una servidora, esta será nuestra primera liza real. ¿Qué estrategia adoptaréis para este torneo? Quiero contar con vuestros poderes mágicos. Vaya, una respuesta un tanto inesperada. A ver si no será un halago. No, lo digo en serio. Claro que no contaré únicamente con vosotros, sino con todos mis aliados. No solo es hábil, sino que posee una fuerza extraordinaria, güey Zapata. Hay algo que quisiera cerciorarme antes de que comience el torneo. ¿Sois conscientes de lo que significa esta competición? Exacto, cada nación demostrará su propio poder y tanteará el de las demás. Debemos demostrar nuestra fuerza, pero no revelar más de la cuenta. Luchemos con ímpetu, pero con prudencia. Sí, aquí habéis de demostrar vuestra valía como nuevo patriarca. Música de playa, Will. Sí que sois un nuevo patriarca, ¿eh? Ya os habíais visto unas cuantas veces antes. La casa Marshall, de la que formo parte, no se quedará atrás. Ansío poder enfrentarme a vos en este torneo. Muerca árbol clonero, Will. Solstulo, ¿eh? Madre mía. Me llamo Solstulo Endi, formo parte de los 7 ungidos de la sacra sede de Dunalgia. Estos son los curas que mandan en el reino ese del desierto. Puede que ya tengáis muchos deberes que cumplir como patriarca, pero aún así confío en que ayudéis con el desarrollo de las minas. Si por algún casual hubiera algún accidente en estas, no dudéis en acudir a nuestra corte médica. El centro sanatorio más grande de toda Norselia. Estos son los otros hijos del rey.
Ya he hablado con todo el mundo, que yo sepa, ¿no? Me falta este. Ya hemos hablado con todo, güey. ¿No? El torneo va a comenzar. 3 horas después, segundo combate, ¿no, güey? Te toca el turno de noche, güey, Zapata. Yo es que me he levantado, me he quedado dormido a la 1, me he levantado a las 3:30, me he duchado. Y tengo que entrar a trabajar ahora dentro de un rato. Nivel recomendado 3. Como si pudiera farmear, pero si no se puede hacer nada. Nivel recomendado 3. Oh, huele. Oh, es que, pero si no puedo hacer nada más que eso. El calvo jugando el Elden Ring, pues no veas. Vamos a empezar los combates, güey. The combatants have arrived, and the stage has been set. Let us introduce the champions who will fight for the glory of their nations. Fighting for the honor of the Grand Duchy of Esfrost, General Avlora. Fighting for the honor of the holy state of Hyzant, Minister Exham Marshal. Fighting for the honor of the Kingdom of Glenbrook, House Wolfort. And last but not least, the victor of our previous tourney, Sir Maxwell, the Dawnspear. Hurrah! Hurrah! The Bahami! Wolfort Bahami! Nordling is here in his father's stead, I see. Lord Simon's heroics on the battlefield are the stuff of legend. A pity I couldn't match swords with Y el otro está ya todo viejo, güey. Y le duele el corazón latino. El padre del prota, güey. You have his spirit. Mira, el clonero va a luchar, Willy, el clonero. Será el mago del grupo, ¿no? Está ahí por la atrás, entre las sombras. The combatants have assembled. Now, let the battles begin. I shall announce our first pairing as chosen by lot. Aquí a los norteños lo han vestido como si fueran los Lannister, para que no dejen que es un plagio. A los del sur lo han puesto como moros. Y a los del país del centro lo han puesto como si fueran armadura de los norteños. Minister Exham and Lord Wolfort, make ready for combat. La facción Exarme. Hostia, luchamos contra el clonero, huele. Willy, el clonero, mira el clonero ahí atrás. Os ruego que no seáis demasiado severos conmigo. I expect no quarter from you, Prince Roland, nor from you, Lord Serenoa. Show us the swordplay your house is so famous for. They're two of Hyzant's most famed generals. We'll have no room for mistakes. Then we shall make none. Now, let us show the realm the mettle of the new generation. For honor and glory! Ha dicho por el honor y la gloria y no tiene nada que ver con lo que escribe. Time to work. Anna. Esta que era maga, güey, a ver.
My turn. ¡Boom! Lanzazo, güey. Shall we begin? Hostia, que viene No, ve, me lo van a reventar, güey. No, ve, me lo van a matar, Willy. Ya está muerto, ellos. This battle is ours. No le puedo disparar a nadie desde aquí. Solo desde aquí. Forward. Here. Ya está, me lo ha matado, güey. Muerto, ellos. Damn it! I underestimated them. Don't lose heart, Serenoa. Show them the... Boom. I shall try my Qué level reventa era, güey. Yo, qué poca vida. You won't beat me! Show me what you're made of. No veis yo, tío, con los rebotitos, no vea a todo el mundo pegando. Mira el clonero, y yo, qué asco, el sóstulo. I shall do what I can. A ver si puedo charlar con un magión bueno y quemarlo a todo, Willy. Bueno, mejor curar. Allow me. This will help. Allow me. Ahora sí. Ahí va. Joder, ¿y yo me pillo a mí también? Ah, no, no, él no me pillo a mí. Sí, me pillo al viejo. Si es que le hago más daño al viejo que... en realidad que a los otros, Willy.
return to work. Allow me. Ah, puedo usarlo 2 veces la daga. Venga, brum. Muerto. Venga, atraviesa a sus propios amigos, Willy. Increíble. You are not worthy of my time. No, esto es lo que me ha reventado, y yo, venga. Venga, venga, aquí va ping pong, toma la casita, uno y otro, Willy. The tides are turning. Defeat is not an option. Si le meto a este, ¿cuánta vida le quita? Lo mato, se supone. This ends here. Y yo, venga ya, tío, qué falso. There is no mercy on the battle. Es increíble, tío. Hello, me. No le he hecho nada, tío. Es que yo no le quito nada de vida y yo no veo cómo revientan, güey. Ay, qué falso, tío. Yes. Yes. Hiper mega falso, tío. I'll cut you down. Ellos me hacen crítico de todas clases. Venga, y me pega otra vez, tío. Qué falso de... Mira, otra vez me pega ahí yo, tío. Qué falso, Willy. Y yo, qué hiper mega falso, tío. Qué hiper mega falso, tío. Qué exagerado, tío. Qué puto hiper mega falso, Willy. Flames, heed my call. I'll take you on. Solo le quito eso, tío. Es que ni lo mato, Willy. My turn. A ver, esta tiene... ¿para curar? Sí, ¿no? Tendría que intentar curar esta. Take this. This will help. Shall we begin? Your lifeblood will paint my soul.
Venga, ahora me pega el otro, rebote. Mira, menos mal que ha fallado, tío. Menos mal que ha fallado. Mata ya a este gilipollas de aquí. Venga. A ver si podemos matar a otro. Bueno, si ya lo mataba del tiro. Vamos. I've gained new strength. Hostia. Venga, ahora me pega el otro por detrás, muerta, venga. There is no mercy on the battlefield. Let us reverse our fortunes. I fight for peace. A ver. ¿A los míos no le afecta? Ah, yo me creía que a los míos le afectaba, güey. Ya nos venimos aquí. How shall I destroy you? I'm a fool. Venga. My age is yours. I'll take you on. Lo mato, ¿no? Bueno, por lo menos me lo quito en medio. Pum. Time to work. A ver, ¿quién más puedo matar? A este... ¿Quién tiene menos vida? Este tiene menos vida. O podría quitarme ya este de en medio. Muerto. Ya solo le quedan dos. Ahí me mata ya. Tengo que curarlo, huele. This will help. Forward. Ya solo queda este desgraciado, ¿no? Encima los retraso, venga. Brum. That hit the mark. Clonero. There is no mercy on the battlefield. Se supone que ahora si me meto aquí y le pego, mi otro tío me ayuda a pegarle, ¿no? Brum. Too slow. Brum. That hit the mark. I fight for peace. Si ahora vengo aquí. O aquí. A ver. Si ahora le doy. Ah, pero la he hecho. Qué falso yo, tío. Le he hecho un ataque. Vamos a acabar con el clonero, ¿no, huele? Your orders? Doble puñalada, huele. Que le quita todo poco de vida a ella. Venga, va y me duerme, venga, huele. Venga, me ha reventado por la espalda, This battle is ours.
Let me show you Venga, what I've learned. sueño, güey. Si me pongo aquí y hago el hechizo aquí, pillo los dos. With the powers in me. Yo quito súper For a poca better vida, tío. world. I will end this. Aquí le queda menos vida. Si le hago lanzaveneno. Supper. Bam. You won't beat me. Y si ahora me meto aquí, se supone que la otra me ayuda. Te pego. Y de vuelta, puñaladita. Venga. El escudo no vale para nada. Venga, venga. The hunt is on. Arquito y a matar al clonerito. Clonerito para tu casa, campeón. Venga. Y yo todavía no se ha muerto el clonero. Así ha muerto. Hostia, le ha dado un ataque del lumbago, huele. ¿Qué historia te han contado de la novia del calvo? Cuéntala aquí. Cuéntanos la historia del calvo, güey. I will end this. Supper. You won't escape. I will end this. Bueno, sí, le pego y el otro me va a ayudar. Bum. Look at me learning. I'll show you what I'm made of. My turn. Ve la pecha vida que tiene, Thank you for your blessing this day. Pathetic state of The hunt is on. Venga, huele, pa' tu casa. Too slow. ¡Boom! Ay, todavía le queda un poco vida. Carefully. Pues toma, muérete, cabrón. This ends here. ¿Qué pasa, Pipe Warrior? Asked for no quarter. You did not disappoint. Perhaps one day we can fight as allies. Y hemos ganado. Hemos matado a todos y a nosotros nos han matado a dos personajes. To think they'd get the better of us. Your father taught you well. You wield that great sword with skill beyond your years. Well fought. The day is yours. Mira, los NPCs normales muertos en el suelo, ¿eh? Y los que se han quedado en el suelo muertos, ¿qué les pasa? Pobrecillos, ¿eh? Están ahí tiesos ya, están. Our next bout shall be between General Avlora and Sir Maxwell. May glory go to the victor. Stand back. This one is mine. Va a luchar ella sola, ¿no? I accept your challenge. Un desafío, Willy.
Que ganará el de la lanza, ¿no? Whoever taught you, they taught you well. Though something tells me you surpassed your teacher long ago. Your defense is formidable. As is yours. Dando una paliza a la tía. I yield. He perdido, venga, por la cara. Victory goes to Sir Maxwell. Ya está, así de fácil se termina el combate. My hand. I can't feel it. ¿La han envenenado o qué? So that was General of Laura. I pray never to meet her on the battlefield. There will be no quarter given today, young lord of House Wolfort. I would expect nothing less. Boom. No ha ganado, huele. Where am I? Ah, you're awake. And none the worse for wear, considering the blow you took from Sir Maxwell. He was too strong for us in the Venga, end. Willy, hemos perdido directamente. Today, yes. But let us keep at our training. One day, the students will surpass their master. Let us work hard for that day, my friend. Para el clonero le dimos una paliza, güey. Capítulo 2 terminado, Willy Boobies. Guardar la partida. Yes. Porque capítulo dura más o menos una hora, güey, boobies. Güey, bubillos. Güey, bubillos, Willy Boobies. Serenoa and his stalwart allies prove their mettle against the realm's fiercest